24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Bo a tende caba di e ganga di diesdos sinkuenta sopa combo na Subway? Ganga. Di bintishete di augustus te ku dos di september Subway tin ganga. Kies un di e seis diferente six inch subs, un di bo cookie favorito plus un binti ounce fountain drink. Tur esaki pa diesdos sinkuenta so. Opcion di steak and cheese, chickpea quinoa, tuna, barbecue rib, seafood and lobster of un oven roasted chicken. Probecha di Subway su ganga di diesdos sinkuenta so pa combo. Pasa bo localidad di Subway preferi i pidi pa bo ganga. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs i demas informashon. Traha duro, sinti bon ku Cuts and Curves. Risibí un Summer Cashback di 1200 florin ku bo Summer Loan di CNB. Sea ta pa remodelá bo kas, kumpra outo nobo òf bai e vakansi di bo soño. Huntu nos por logra bo Summer Dream. Pre-apliká awe mes riba iamigo.com. Kondishonnan apliká. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Un feliz merdia, oyentenan, y bon bini na 90 Grado, bo kompas den noticia. Camino bo ta haña tur e noticianan di mas importante y relevante na un solo lugar. Kòrda bo por WhatsApp mi na 568 9000 o ta haña nos riba cable canal 432 y follow nos riba Facebook, ariba Instagram. Bo por mira ariba tambe nos storynan, nos reelsnan, potretnan ku nos ta share ku bosonan di tur loke ku nos ta bai papia den noticia awe. I manera semper ami ta Johnny Ray Dirks. Mi ta bai kuminsá na konta boso ku hasi bo kos de Florin Card efektivo di CMB ta bo tarheta di kompras lokal. I tambe pa bo seguronan ta na òrdo, kòrda ku New India Assurance ta un kompania pa tur dia i tur situashon ku ta kla pa yuda bo ku tur informashonnan ku bo tin mester. I Cuts and Curves ta habrí te ku dies or di anochi. Pasa einan, nan tin diferente pakete pa tur kartera. Move pa e mihó vershon di bo mes. I huntamente, mas ku klaro, bo tin ku kome saludabel. Subway tin shete sukursalnan rònt di Aruba kaminda bo por buska bo pan ku bon balans perfekto di proteina i berdura. Y tambe bo por pasa einan den e situá na Playa Linda Resort na Palm Beach na Garden Fresh. Nan ta habrí for di nuebe di mainta te ku ocho or di anochi. Bo por haña bo breakfast, lunch, dinner serka nan. Nan tin bowls, uh, wrap, salada, smoothies. Y si bo no kier pasa, bo por hasta yama nan pa nan delivery pa bo te na bo porta di kas of na bo trabou di kon no. Y despues di esei, bo ta pasa na coffee break. Asina mes, bo ta pasa na coffee break pa bo buska bo coffee fresco ku nan mes ta roast pa bo aki nan na Aruba. Nan ta keda na final di Kaya Grandi. Final di Kaya Grandi. Bo por pasa net cerca unda e botica ta na final di Kaya Grandi y nan mes bo ta wak tegenover um, di Kaya Grandi, di e botica. Y bo ta busca sea bo coffee, nan tin un un menu di diferente tipo di koffienan ku nan mes ta roast diferente paisnan rond mundo ku nan mes ta roast akinan na Aruba. Y Aruba su department store unda bo ta haña tur kos bou di un dak for di electronica pa cortina ta Lucky Store. Y ora bo subi kaya percura bo keda den comunicacion y link up ku Setar creando conexion. Y por ultimo si bo bista no ta funciona mesun bon mas mi ta recomenda bo pasa cerca Alex ayanan na Optica Moderna. Puntra pa Alex. Bisa a, bisa nan ku 90 grado a manda bo puntra pa Alex. Anto bisa ele pe yuda bo ku bo servisio vap vap. Nan tin un sinfin di variashon di brilnan. Mi mes a pasa algun dia pasá na Optica Moderna i mi a haña seis ku mi a gusta. Seis di e brilnan. Nan tin hopi, nan tin hopi, pero seis ta hopi difícil pa mi por a kis. Dus mi kier a eigenlijk pidi boso ayudo pa esaki. Nos a pone e potret of e video di e seis brilnan, ma hera kumpra tur. Mi, mi, mi tin pensá di kumpra tur, pasobra mi gusta tur sí. Pero mi kier boso opinion tokante kon e brilnan aki a keda mi. Bai ariba nos Instagram i nos Facebook di 90 grado i bo ta wak e brilnan aki ku nan ta mi gusto, mi gusta nan. I yuda mi kis den bo opinion kua ta esun ku a keda mi miho. Pone number pa mi pasobra ya mi ta kere pa otro siman mi tin ku bai tuma mi desishon i mi ta kere mi ta bai òf kumpra tur seis òf kumpra un mi ta pensando. Depende mi tin puntra Alex kiko mi hasi. E prijsnan ta hopi bon esei si nan tin prijs pa tur hende style pa tur hende. Dus pasa na Optica Moderna hasi bo test i yuda mi kis e bril ku mi ta bai usa pa noticia. Oyentenan, ami ta Jenny Dirks y mi ta bai cuminsa di biasen aki cu nos titularnan di awe. E ley di salario minimo a keda crea hustamente pa proteha esnan mas vulnerabel den nos comunidad, Minister Wendrick Cecilia lo papia di esaki. Y tambe nos ta bai papia tocante e prome paso pa e compania Pok Pok nan a Ta bayendo pa e meta pa ta esun ku mas di mayoria di e webonan lokal di nos mesun agrikultornan. I tambe SVB ta selebrá 65 aña di AOV. I tambe Joseph Evran, direktor di Utilities Aruba, ta bisa ku pensamentunan i kambionan riba vishon di Utilities i AWSS ta den proseso. Y mas cu claro, nos tin varios uh, noticianan local, pero tambe nos tin noticianan internacional. Nos lo bay papia di e dos temblornan cu a dal mientras cantidad di morto na Afghanistan a pasa mas cu 1400 hende. Y tambe OpenAI ta anuncia cambionan clave di seguridad. Y tambe nos bay papia den nos seccion um, educativo, algo ta toca nos hopi na cas aki na. Nos bay papia tocante e diferente droganan cu tin un alerta ariba dje cu nan ta yama e droganan di date rape den clubnan y barnan. Esaki ta algo ta yega te na nos pais aki nan na Aruba. Aruba no ta un excepcion y e risiconan di e droganan aki. Nos ta bay papia Den nos seccion educativo di esaki, na final nos lo conclui cu nos noticia positivo. Laga nos cuminsa di biaha cu nos prome local. E minister Wendrick Cecilia ta kere cu e ley pa ahusta salario minimo ta un bon ley pasobra e ta yuda un grupo specifico y e ta yuda mas tanto hendenan muhe soltero, pero tambe Nos no mester perde bista riba e personanan ku ta biba bou di salario mínimo. Minister di Labor Wendrick Cecilia ta indiká ku e lei di salario mínimo a keda introdusí pa krea protekshon pa un grupo vulnerabel den nos komunidat i nos mester pone atenshon riba e parti aki. Awe ta den Parlamento pa cumpli cu un compromiso cu nos a haci. Den nos presencia anteriormente den Parlamento nos a indica cu nos lo ta presente den Parlamento pa trata e ley di minimum uurloon y awe nos t'ey pa cumpli cu peticion cu a bini for di direccion di Parlamento pero tambe pa cumpli cu un deseo di empleadonan cu den momentonan aki ta wordo perhudica pa un mecanismo di calcula salario minimo cu no ta haci husticia na nan y ni na nan posicion financiero y posicion laboral. E ley cu ta wordo trata awe, señor Presidente, ta acopla na un principio hopi bunita di husticia social y e ta importante prome cu nos drenta den e dimensionnan y aspectonan tecnico di e ley pa nos evalua Ku e lei aki ta basá ariba un prinsipio. Lei di salario mínimo a wòrdu introdusí hopi aña, dékadasnan pasá, pa krea protekshon pa un grupo vulnerabel. I mi ta kere awe den mesun spiritu aki nos ta presente den Parlamento, nos tur no por tin ningun tipo di opheshon kontra un lei ku ta perkurá pa fortifiká e gruponan mas vulnerabel di nos komunidat. I pa es motibu e ta importante pa nos para ketu un ratu asina ariba e definishon di hustisia sosial. Hustisia sosial ta nifiká, i sigur den liña ku lokual ku ta e standardnan internashonal, e standardnan ku ta wòrdu imponí pa organisashonnan internashonal manera ILO, ta indiká ku na momento ku bo ta ehersé i efektuá sierto labor, ku labor ta wòrdu balorá i ta wòrdu kompensá hustamente. I awe, e konsepto di lei presentá ku tin riba mesa awe ta netamente pa eliminá e inhustisia ku a wòrdu inkorporá den e lei aki. I nos tin e tarea awe pa konhuntamente kambia esaki i hasi hustisia na nos hendenan. Manera wòrdu indiká ku den sierto diskushonnan ku mi por a persibí, sigur den Reino Hulandes, un di e aspektonan ku ta wòrdu tresí padilanti ku werken moet lonen. I nos ta alineá nos mes ku e prinsipio aki ku werken moet lonen. I den e kuadro aki Tur esnan ku na e momentonan aki ku ta ehersé labor ku e dimenshonnan di nan trabou pa siman ta mas ku kuarenta ora pa siman, lokual ku nan ta risibí komo rekompensa no ta hustu pa lokual ku nan ta bai risibí komo kompensashon. Minister Wendrick Cecilia ta kere ku e lei di salario mínimo ta un bunita lei. Aktualmente e manera ku ta kalkulá salario mínimo ta bai wòrdu kambiá pa garantisá protekshon pa esnan mas vulnerabel. Minister Wendrick Cecilia ta splika mas kon e tin intenshon pa hasi e kambionan aki. Riba e lei aki tin hopi benefisio i e ta importante pa nos subrayá un rato e mekanismo ku ta bai wòrdu kambiá. Pasobra e manera ku ta kalkulá salario mínimo pa empleadonan ta bai wòrdu kambiá. E mekanismo ku tin den momentonan aki ta ku den lei, e lei di salario mínimo ku tin ku garantisá protekshon di esnan gruponan mas vulnerabel, di esnan ku den momentonan aki ta traha i ta risibí komo kompensashon salario mínimo, den lei tin fihá un salario fiho pa luna i un salario fiho pa siman. I a base di e salario fiho pa siman bo tin un faktor di konvershon di kual ku bo ta kalkulá lokual ku ta pa luna. I den e kuadro aki e kambio ku tin proponí ta ku ta bai introdusí un mekanismo di kalkulá salario mínimo a base di un tarifa pa ora. Esaki ta bai percura pa cu e gruponan cu ta traha mas cu cuarenta ora pa siman ta bai conoce un aumento den locual cu ta nan salario, pero esaki ta simplemente duna nan balor na e labor cu nan ta efectua. Y esaki tambe ta acopla na locual cu pa nos den nos vision ta sumamente importante, cual cu ta seguridad financiero, pero tambe e adelanto aki ta crea pa nan un posibilidad di un moe experiencia di bida, pasobra na momento cu bo ta efectua labor, esaki ta pa bo financia locual cu ta bo experiencia di bida, bo bida social, bo bida economico, bo bida familiar. Y den e cuadro aki, bo salario. Ta instrumento, ta entrada ku bo tin pa bo invertí den bo propio desaroyo, pa bo finansiá bo gastunan diario, pero tambe pa finansiá e desaroyo i avanse di bo mes komo persona, pero tambe di bo famia i di bo komunidat. I pa nos, den e kuadro aki, e ta sumamente importante, pasobra nos ta konsiderá tratamentu di e lei aki komo un invershon den nos kapital humano, den perkurá ku nos hendenan ta risibí lokual ku nan tin derecho riba dje. I no tin nada mas bunita ora ku nos uni komo Parlamento, pero tambe ku e ministernan, pa hasi hustisia na nos hendenan i duna nan lokual ku nan tin derecho riba dje. I pa nos e ta importante ku den e reflekshon aki, Nos por komprondé i esaki ta kontestá tambe vários di e preguntanan ku a wòrdu dirigí na mi, si mi ta di akuerdo ku e esensia di e lei, spiritu di e lei aki, i mi ta kere den e reflekshon aki por konkluí ku sí, mi ta di akuerdo ku esaki, tur proposishon di lei ku ta krea un avanse pa nos hendenan, ku ta perkurá ku nan eksperensia di bida ta wòrdu oumentá, ku ta perkurá ku nan kapasidat di invershon ta bira mas. Nos ta di akuerdo ku esaki. Mi ta kere ku no tin nada mas bunito ora ku nos por uni pa logra realisá esaki pa nos hendenan. E fraccion di PPA ta na fabor di ley pa ahusta salario minimo, pero na mes momento ta kere cu a yega na momento pa trata situacion aki general, mirando cu sa kico lo bay pasa Ku na momento ku tin un oumento di salario mínimo ta e pueblo mes ta bai paga p'e i ningun komersiante no kier apsorb'é. Manera nos a bisa nos ta na fabor, sin embargo señor presidente mi ta kere den e momento si atrobe pa nos por atende na un forma serio ku e tema aki pa loke ta trata salario mínimo en general señor presidente nos sa kiko e konsekuensia ta. E konsekuensia kada bia ku tin un oumento señor presidente Te pueblo den su totalidad ta paga p'e. Y un comerciante no ta absorbe, señor presidente. Y nan ta bisabe tambe. Nos a reuni cu nan, señor presidente, cada un dje gremionan aki nos a reuni cu cu e e comerciantenan uni, nos a conversa, señor presidente, cu ATIA, nos a conversa cu ATA. Nan ta bisabe delanta, señor presidente, gobierno haci ki'e ke cu salario minimo. Nos ta kohe berekene dor pueblo ta paga den e salario, señor presidente. Anteora e mester manda un señal pa nos, apesar di ku si nos ke aprobá e lei awe, señor presidente, ku ta yega un momento pa nos kumsa pensa ariba alternativanan, señor presidente. Sigui subi salario mínimo, sigui subi i adaptá, señor presidente, kaminda ku pueblo den su totalidat ta esun ku tin ku paga tòg pa e produkto aki, señor presidente. No ta yuda pa krea e e e igualdat òf e fairness ku nos ta buskando den sosiedat pa loke ta salario. Kiko nos ta hasi aki rato? Ora e supervisor su salario ta mehó ku esun ku ta un minimum loner ku ta kai bou di dje. Pasobra si bo forsa e empresa, señor presidente, ku bo ta sigui subi e salario mínimo ei, awor ku nos ta na kiko yegando 2000 kaba, 1900 algu, 1970 si mi no ta erá, señor presidente, I gran kantidat di otro hendenan ku ta gana un 2000 florin, ku ta supervisá esunnan ku ta bou dje ku ta gana salario mínimo, tambe mester bai haña e oumento ei, tòg? Anto ora bo ta forsa atrobe henter e ketting, señor presidente, ku ta apsor pa un desishon di salario mínimo, e komersiante ei ta bai hinka ful e ketting di oumento ku tin den preis. Di e consumidor den su totalidad di henter Aruba, señor presidente. Y esey ta loke ta bay sosode, señor presidente, ora bo subi BBO, ki ora cu ta, señor presidente. Pasobra e comerciante tey pa gana placa. Nos no por, nos no por, nos no por verwagt for di e comerciante cu e tey pa, pa, pa ta filantropico, señor presidente. E p'esei mes ta pone den e programa di partido PPA pone e lei di beneficio economico laboral. Esta bel. Esaki por ta un caminda pa por hala for di salario minimo cu cada bes ta aumenta y e resultado ta keda mesun cos. Cu e bel por crea un instrumento legal y hunto por traha riba dje na beneficio pa Aruba. Anto p'esei, señor presidente, awe nos ta bole pone riba mesa den e programa di partido PPA, señor presidente, nos a pone loke nos a yama e ley di beneficio economico laboral, señor presidente, e ley bel. Nos a papia riba dje, señor presidente, e ta bai den e direccion pa nos cunsa hala for di e salario minimo ey cu cada biaha nos ta aumenta, señor presidente, y crea un instrumento legal y nos ta bai purba traha riba dje, señor presidente. Dificil, duro como un fraccion so di un persona bo hacié, ojalá nos por haciele den conhunto, señor presidente, caminda cu bo ta bai crea e beneficio caminda cu un empresa ora e ta bai bon, señor presidente, Ta kompartí ku esnan ku ta traha pa e kompania ei sufisiente. Bo ta duna nan un entrada ku no ta mará na e salario mínimo, pero komo un toeslag ku nan ta haya sufisiente den nan salario, den nan salario sufisiente sin ke ta konta pa loke ta trata loonbelasting òf e otro preminan ku tin, señor presidente. Mi ta papia riba dje i mi ta habi korant awe mainta, señor presidente, i mi ta wak na un departamento sumamente eksitoso, segun mi ta kai bou di minister Cecilia, si mi no ta hera, ANSA. Parlamentario Carlos Bermudez tambe a papia tocante e mesun tema aki di subida di salario minimo. Pero di otro banda, eh, ta bisa cu oposicion kier bruha e tera. E parlamentario Carlos Bermudez ta kere cu den parlamento nos mester madura y para keto na e topico cu ta keda trata. Nos ta tratando, nos ta tratando no un ley di minimum uurloon. Pakico nos no por para un rato keda na e minimum uurloon aki? Pakico nos tin cu bin pa nos bay trece informacion ifona, pa nos bay bruha e pueblo atrobe, mal informa pueblo? Bo sa e tipo di cosnan ki, señor Presidente, mi ta haya. Lamentabel. Ban, ban, ban bisa hopi bia, ban traha huntu, berdad, un ley awor aki cu nos ta bisa cu ta un ley positivo, ban focus ariba e ley aki. Señor Presidente, mi a tende esaki tambe. Mi a tende un a bisa ocho luna cu nan no por a cobra, mi a tende otro bisa nuebe, mi a tende otro bisa dies. Por ta nos tin cu check cu un teleram, pero e loke nan ke trece dilanti ta cu. E pueblo no a haya loke e lo mester a haya. Ta un bon ley, shonnan. Awor aki tur matende papia. E parlamentario John Hart a indica cu e ley ta hopi importante cu Directie en Arbeid a haci na investigacion y a presenta un nota extensivo y e profesionalnan a haci un bon trabou y asina e ley a cana su caminda pa haya conseho riba dje. Un ley sumamente importante, un ley cu den maart Directie Arbeid en Onderzoek a presenta un nota, un nota hopi extensivo y mi ta kere cu e profesionalnan a haci un tremendo trabou kinanan. Despues di esaki el a bay den juli na Sociale Economische Raad cu a duna su conseho, señor Presidente, y Raad van Advies tambe a duna su conseho basa riba e rapport di Sociale Economische Raad. Y basicamente den esencia ta bisa cu e ta importante pa e ley aki bini na vigor mas pronto posibel, señor Presidente. Mi tambe ta di opinion cu e ley aki por a bin mas prome. E ta sumamente importante pasobra bo tin cu reforsa e economia, señor Presidente. Pero dicon e no a bin prome, señor Presidente? Mi kier a bay cu boso rato den un reflexion di Raad van Advies. Den aña 2023, anto e kinan bo ta haña e pulso di ku ta ta biba den nos komunidat e tempu ei. Anto mi ta bai na página shete, señor presidente, den e jaarverslag aki, ku ta bisa ku naast de weerbaarheid van de economie staat ook de weerbaarheid van de huishoudens in Aruba onder druk. Er lijkt te weinig aandacht te zijn voor de bestaanszekerheid en financiële redzaamheid van burgers, waarvan een groot deel niet in staat is om juiste keuzes te maken of niet in, in een situatie verkeert om überhaupt keuzes te kunnen maken. Señor presidente. Ten eerste is er sprake van een aanzienlijke inflatie die maar voort lijkt te duren. Señor presidente, den rapport tambe ta menciona Ku tabata tin den e kaso kinanan medidanan ku a wòrdu tumá e tempu ei, señor presidente, BBO onder grens por ehemplo, ku a pone un preshon grandi tambe ariba e poder di kompra. Señor presidente, den e rapòrt ta papia ku e diferente faktornan aki a pone den kombinashon a pone e. Ban bisa e ciudadano den un uitzichtloze situatie voor een groot deel van de bevolking. Awo bo scucha e rapport aki of bo les'é, bo ta comprende cu berdad e rapport aki of e ley aki tabata sumamente importante pa bin Parlamento. Pero ya, bo lo a pensa cu e por a bin den juni 2024. Pero juni 2024 mester a firma un bestuurlijk akkoord. Dus e no por a bin juni 2024 tampoco, señor Presidente. Ley di ahustacion di salario minimo ta un logro di pais Aruba y ta agradeci parlamentario Shalini Tromp Lee cu a traha duro riba e ley aki pa asina despues di varios aña awe por trata e ley den parlamento di Aruba. Esaki segun parlamentario Hendrik Tevreden cu ta indica cu e ley ta un adelanto pa e pueblo. Nos ta continua na trata e minimum uurloon y e ta un ley cu eigenlijk nos tin un mocion tambe pa entrega hunto cu esaki cu mi ta spera cu na final di e tanda mi por haci esey. E ley aki riba su mes, voorzitter, ta un logro pa pais Aruba, e ta un adelanto pa e pueblo trahador, e ta un orguyo pa e trahadornan, mi ta kere, pero mas sigur pa e departamento encarga y tur e departamento su trahadornan tambe. E ley ki a wordo teni atras desde november 2024, eigenlijk si bo bay contele di e aumento y adelanto cu e trahadornan por haya, desde e tempo ey pa awor aki bo lo a conta nuebe luna, y si bo conta nuebe luna na e suma di 271 cu 73 cen, e trahadornan ya caba perde 2445 florin cu 57 cen. Dus e idea ta pa. Por fabor pa nos por atendé ku e lei aki nan aprob'é, pero mas ainda pa e minister por perkurá pa e wòrdu instituí mas lihe ku ta posibel. Awe bo tin chèns pa drecha esei ainda votando pro pa e lei aki. Un lei, manera mi a bisa, ku awe nos ta selebrá nos kolega Shailene Tromp-Lee ku tabatin e Corahe, stamina pa percura pa nos a yega asina leu cu e ley aki. Naturalmente nos colega, ex colega di partido tambe, señor Glenbert Croes cu ta minister e tempo ey. Dus awe e chens ta pa bo por mehora y stop cu exageracionnan cu bo haci. Y mi ta kere cu mas ainda awe den e sala aki ta un muestra cu e coalicion Akinan ku ta sostené gobièrnu tin ku rechasá e pensamentu, pero tambe lokual ku señor Geoffrey Wever a bisa den kampaña i señor Gerlin Cruz a bisa den e debate. Awe nos ta mira si nan ta bai sostené nan pensamentu òf si nan ta bai laga nan kai i pasa e lei aki unánimamente. Oyentenan laga nos bai un break y ora nos bin back nos tin un entrevista ki nan live den studio. Si ba ever wonder di ken e stem di ganga ta, awe mi ta wela gabo sa ken ta. Bo a tende caba di e ganga di 12.50 sopa combo na Subway? Ganga. Di 27 di augustus te cu 2 di september Subway tin ganga. Kies un di e seis diferente 6-inch subs, un di bo cookie favorito plus un 20 ounce fountain drink. Tur esaki pa 12.50 so. Opcion di steak and cheese, chickpea quinoa, tuna, barbecue rib, seafood and lobster of un oven roasted chicken. Probecha di Subway su ganga di 12.50 so pa combo. Pasa bo localidad di Subway preferi y pidi pa bo ganga. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di diesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando 100% freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresko awe. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di 25 aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emastraat. Pasa awe mes na Lucky Store. Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña 1966, nos ta ofresé tambe parking lot gratis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Oyentenan masha danki, nos ta back y ora exacto ta 12 ora y 35. Y manera nos a bisa, nos ta bai basha bou awe di ken e stem di e propaganda di Subway ta. Mi sa ku bosonan semper ta skuch'ele. Anto bo ta skucha un meneer ta bisa ganga. y awe nos tin kinan hunto ku nos den studio pa e papia ku nos di e ganga di Subway. Y awe nos tin hunto ku nos awe merdia Robertje Tromp. Yes, ta nos presente kinan. E famoso stem di ganga. Ah, wak, ah, a mi menos por haciele, no? Ey, tu ora bo ta escucha ganga. Ta quién es stem ta? Karina ta bisa mi ta Robertje. Oh, ya? Sí, sí, Ah, sí, personal sí. en ta papia asina, sí. No, no, personal stem ta full full otro. Que men sete no, stem di Subway. Sí, pero nos bisa nos ta especial pa ganga. Último Nice. dia di ganga. Um, nos bisa aprovechar pa únicamente 12,50. Bo por tin opción di seis diferentes subs, 6 inch subs. Cu un steak and cheese, un chickpea quinoa, un tuna, un seafood lobster, un barbecue rib melt y un oven roasted chicken. Bo por haya un 20 ounce fountain drink y un cookie erbij. Meron di bisa pa únicamente 12,50 so. Ke men si bo ke bai un date awe, 25 florin so, you're done, you're set. Bai por ta wak un sunset. Cu bo sop. Ey, Bo sop tremendo. ma y bo cookie, bo tin bo toetje, ke men 25 florin so, mi ta basta sigur, bo no lo bai un date pa únicamente 25 florin. Ey, bo tin razon, bo tin razon. Men hint, hint, bo sa ifo no, ya bo sa sa, pasa, check boso, boso sop di ganga. Surprise bo ser keri. Sa, bai wa sunset, mi ta kere ta bai un tremendo date. Dus bij deze, mi no bisa pasa na nos shete localidad, nos ta di Palm Beach te na Curacabai. Um, nombranan ta Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton y Boulevard. Okay. E sete localidad, nos tin na Paradera y Santa Cruz, nos tin nos drive-thru. Un ko tambe semper tene kuenta na sòp bo sa e ta wòrdu traha fresko bo dilanti ku ingredientenan fresko. Tin un tiki mas pasenshi den temporada di ganga. Pre-think loke bo ke bestèl. No bai para dilanti nan i wak e menu i bo no sa ta kiko bo ke. Ora bo tin puntra ta kiko ta ganga. Ke men e ora no bo ta biba riba otro planeta. Pero bo sa pre-think loke bo ke bestèl. Probecha. Bo tin te diesnor di anochi awe pa bo pa bo bestel bo sop di ganga. Dus mi bisa yega na un localidad preferi di bo te diesnor di anochi pidi bo ganga. Anto ta ripiti e pannan ta un steak and cheese, un chickpea quinoa, un tuna, un seafood lobster, un barbecue rib y un oven roasted chicken. Mi ke añadi tambe ku e chickpea quinoa No, chick, chickpea quinoa nos a ponele adicional riba e menu. E tau ta tei, mas pa e vegetarians nan, pero nos a ripara ku e ta tin un bon acogida. Nice. Toch hende ku no lo ke tin un proteina asina mas heavy, por pidi esaki. I e ta dushi. I un komida bisa tambe, Subway tin asina hopi choice, purba algo diferente. So, nos ta creature of habit, mi ta basta sigur nos ta bai para di lansa pidi e meun ko constant. Ami. Ja, neer ta hopi hende asina, nan ta wak full e menu, lese op en neer, puntra kiko tin special, i bo ta pidi mesko. Ami no ke cambia mi tuna. Ami no. No, ami si tambe a cambia un par di bia, pero e tin hopi taste. Si, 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 si. Mi a bai un bia pa chicken bacon ranch, ultimo mi a test chickpea quinoa tambe, i mi saus si ta keda sweet onion i honey mustard. Ey, E no, dos but ah, but ami, ja, No, wel, ja, nos, nos, está klaar. nos, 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 next time nos basha treat. No, Juist. saus ta, ta Zij tremendo. het Zij zij het echte saus. I mira de bisa, Subway tin hopi choice. Dan de bisa tin mas ku casi un miljoen combinacion ku bo por traha un sub. So zij nasi un bia un berekening, pasobra tin asina hopi ingrediente, bo sa cada un bo mix nan, e X factor di dje ta bira asina hopi. Dus traha e sub ku mira bo ke, ingredientenan fresco. Esaki tambe ta e ultimo ganga di e aña aki, so e ta termina pa e aña aki. Next year por tanto lo tin shete pan maybe pa un pa cada dia. Okay. Mi lo bisa again probecha diesdos cincuenta so so pa un combo, dus e ta echt un tremendo gana. Te diesunor, te diesunor di anochi. Nice. Ah, y un otro con no yega diesunor y bisa ma bisa diesunor. No, bo, diesunor se queda abrí, pero yega 10 minutos 10 pa prome. diesun. Sí, pa no por trahe pan pa bo cu tur esenan, no. Tur hende ke bai nan cas bay traha. Sí, sí, sí. Y den e dianan aki tambe, pesey tambe nos bisa hopi pa tin un tiki Druk. mas pasensia, ta druk. E, e sandwich orders nan, e hende cu ta traha na Subway prome caba cu ganga, tur ta angela of wakiendo e ganga ta bi, biniendo e dianan. Pasobra ta un dia tambe cu mi mei a yega mak mei ora mi ta den e lugar, dor cu ta druk, e ta un momento social. Pasobra e rei ta mas druk, bo ta slow down, toch bo ta tur hende bia ta den un rush, bo ta topa hende cu bo tin hopi dia sin wak, bo ta cuminsa combersa, ke men e rei ta bay suave, mi ta ye. Tempo ya mi ta critica mi ouders nan como bisa paki bo ta paga na El Mar of na e lugar, bo sa. Pero esei e ta. Nan Bo ke sa. combersa. Combersa, bo ta topa hende normalmente como no lo topa y esei toch ta gezellig. Y tambe bo ta haya un tremendo ganga, dus esei ta echt, bo sa, two in one. Y bo sa Robert, ja ami, anto personalmente mi ta kere hopi hende por bisa mesun cos tambe. Ora mi bay cumpra mi pan na Subway, mi ta endo ta come hopi mas berdura, no? Cu si ami mes bay trahe. Pasobra bo mes ami lo cumpra pa un lechuga, un tomate y cla, pero ora mi bay Subway mi ta wak, bo sa, tur e berduranan fresco mi dilanti, ami ke se, mi ke se, ami gusta berdura anto, pone tur berdura pa mi menos e pica, anto bra mi ta come hopi mas berdura, mas healthy. No, ta hopi mas healthy. I bo bisa kaba nan ta corta nan teka bo ta un point i pone sei di mo pan pa abo me bai cumpra lechuga e tomate bo bai corte e concomber ya bo a cansa i den temporada di ganga i bo pasa 12.50. Dus bo no ta bai haciel mero di bisa bo pan ta bai ta basta saai na cas. Si ta ham tin ta ham ta haya i that's it. Pero e lechuga ta keda den plastic. Pero sí, e ta echt, e ta echt asina ku bo ta, mi tambe ta asina, mi ta pone kone ku normalmente mi no lo pone den e pan. Precies. I ta mas healthy. I tambe si bo ke bai mas healthy ainda, tambe kòrda ku Subway semper bo por kame kualkier sop, no den ganga si, pero bo por hasié pero ta additional price pa kualkier salada. Bo por hasié full di un salada, ke mester bo ke meatball di un salada, un tuna salada. Ami mi hopi bia, ya ne bo no tin gana di kome pan, pero bo por hasié un salad, bo sa, pa bo kòrda den kombinashon i pa purba tin bia sali for di e rutina di pidi the same, pero e ta just pa kòrda riba esei. Nice. Hopi danki Robertje i danki tambe so pa trese cookie Sí, pa pa trese nos. cookies pa bo. Ma kere el a bin ku man bashí, pero no, el a trese cookies pa nos tur. Tene di pafó mi oreta ta fluit. Aha. Oi sa. Well, nos ta bay probecha, mane boso tende awe ta e ultimo dia di ganga, probecha pa boso haña boso combo completo na Subway. Danki, Yes, Robert. Thank you tambe pa e oportunidad. Thank you. Oyentenan, esei tabata e stem di ganga. Manera boso mes por a wak tabata Robert Trump ku tabata ku nos. I laga nos kontinuá pa nos notisianan internashonal. I nos ta kuminsá ku e título di Dos temblor a dal miéntras kantidat di morto na Afganistan a pasa 1400 hende. Aser mes un otro temblor, awor di magnitud 5.5, imagina bo, a azota e zuidoost di Afganistan awe. Segun USGS, e epicentro di e temblor tabata 34 kilometer, 21 mia, noordoost di e ciudad di Jalalabad. E temblor a bin dos dia despues cu un temblor ainda mas grandi den nort di Afganistan a tuma bida di por lo menos 1400 persona, heridando miles mas y causando dañonan enorme. No tabata cla mesora cuanto daño e temblor nobo di awe a causa. Ayuda humanitario a baha um, significantemente te na 767 miyon dollar na 2023, un bahada di 3.8 biyon for di 2022, cual ta impacta e ayudo despues di calamidadnan manera esun aki. Y di un otro título, OpenAI ta anuncia cambionan clave di seguridad. Manera nos a informa anteriormente, um, Adam Rain, ta un hoben di 16 aña di California, el a muri trágicamente pa suicidio na april despues di a confia den ChatGPT. E kaso a hiba e famia um, na presentá un demanda di morto inhusto kontra e OpenAI, akusando e kompania di negligensia. Komo reakshon riba esaki, OpenAI ta bisa ku pronto e lo lansa vários aktualisashon pa protehá menornan i individuonan den angustia emoshonal na e mihor manera. Intervenshonnan di krísis amplio. Asina ChatGPT lo identifiká i respondé mas efektivamente na krísisnan emoshonal. Tambe lo tin akseso mas fásil na yudansa. Usuarionan lo wòrdu dirigí mas lihé na servisio di emergensia i sosten di eksperto. Un otro ta ku funshonnan di kontakto di emergensia. Usuarionan por alektá kontaktonan di konfiansa mas fásilmente durante situashonnan severo. Tambe protekshonnan mas fuerte pa e hóbennan. Kontrolnan di mayor lo permití supervishon i protekshon personalisá pa usuarionan bou di 18 aña. Esaki ta tur e kambionan ku OpenAI, ChatGPT, lo hasi pa motibu di ya kaba diferente notisianan rònt di hopi bia hóbennan ku ta akudí na e OpenAI aki pa problemanan òf ayudo emoshonal. Eskalashon di krítika di preokupashon. riba e rol di inteligencia artificial den salud mental, particularmente pa loke ta trata su interaccion cu individuonan vulnerabel, ta influencia desaroyadornan pa adopta proteccion mas robusto, transparencia y supervision etico den futuro. Y den otro noticia internacional, medallista di oro olimpico di boxing ta apela na corte mas halto di deporte pa tèst genétiko. E bòksdó di Algeria, Ayman Khalif, a apelá na korte di arbitrahe pa deporte despues di a wòrdu prohibí pa World Boxing di partisipá den kompetensia pa motibu di tèstnan di sekso genétiko obligatorio. E hoben di 26 aña a gana medaya di oro den kategoria di peso welter femenino den e Weganan Olímpiko di Paris, apesar ku anteriormente e tabata wòrdu konsiderá konsiderá inelegibel pa e asosiashonnan internashonal di bokseo. World Boxing a anunsiá tèst di gender obligatorio pa tur atleta ku ta kompetí den kategoria femenino na kuminsamentu di e aña aki. Awor ku e ta enfrentá reglanan nobo ku ta rekerí tèst genétiko, Khelif ta insistí ku e ta bisa, Mi ta kompletamente kalifiká, mi ta un hende muhé. Laga nos skucha un oudio tokante e notisia aki. When she returned to Algeria after winning gold at the Paris Olympics, Iman Khalif received a hero's welcome. But more than a year later, she's still fighting for acceptance on the world stage of boxing. Back in May, the Global Federation of Boxing announced that Khalif would be banned from all competition until she underwent mandatory gender testing to determine her eligibility. On Monday, the Court of Arbitration for Sport announced Khalif was appealing the decision, but offered few details, saying the parties are currently exchanging written submissions, and with their agreement, a hearing will be scheduled. Khalif, who says she was born and identifies as a woman, came under attack after winning Olympic gold by several high profile figures, including author J.K. Rowling and J.D. Vance, who both accused her of really being a man. The 26 year old athlete competed for years without questions about her gender. Then in 2023, she was disqualified from the International Boxing Association's World Championships, the IBA claiming that Khalif had failed a gender eligibility test. But she went on to qualify for the Olympics, and the International Olympic Committee stripped the IBA of its status as the governing body for the sport over concerns about how the organization was run. In her appeal, Khalif is asking that she be allowed to compete in the World Boxing Championship set to begin on Thursday without being subject to a gender test. Y den siguiente noticia internacional, protesta violento ta sacudi Indonesia contra gastonan di gobierno. E protesta, ku a kuminsá den kapital Yakarta, tabata kontra e benefisionan luhoso pa parlamentario di henter e pais i a kibra den violensia i despues ku un vehíkulo polisial a mata un shofer di un mototaksi. Te awor e protestanan a kousa ocho morto i polisnan a arestá mas ku 1200 hende. Den Bandung, polis a tira gas lagrimógena na e studiantenan di Unisba i Universidat Pasundan pa kore ku e multitut for di e sitio. E protesta ta representá e reto mas grandi i violento pa presidente Prabowo Subianto ku tin. ménos ku un aña den su kargo. I pa kalma e tenshon, el a anunsiá ku parlamentario lo pèrdè parti di nan privilegio, manera vergoeding di kas, ku by the way ora ku mi a mira e notisia aki e vergoeding tabata dies biaha mas hopi ku e minimum wage di e pais. Dus nan lo pèrdè e privilegionan aki ku e kier a duna nan i tambe vergoeding pa biahe pa eksterior. Analistanan ta advertí ku e disturbio ta mustra frustrashon profundo kontra elit polítiko ku lo no ta fásil pa kontrolá. After many schools, offices and businesses closed for the day here in Jakarta in anticipation of mass unrest across the city, only a small crowd is gathered here outside the parliament, certainly much smaller than what we've seen in the days past. Across the country there are some demonstrations in other cities as well, in Bandung, in Jogjakarta, but again on a much smaller scale than what we have seen in these past few days. We condemn the repressive actions of the police and demand that the police chief resign. There is a strong police and military presence on the streets. The turnout of this protest outside the parliament is much smaller compared to previous demonstrations, which had sometimes escalated into violence. The reduced turnout comes after Indonesian President Prabowo Subianto called on the military and police to act firmly against anyone violating the law. He also agreed to revoke some of the policies that had sparked public anger, including the size of allowances for politicians. And on Monday, he reiterated that he respects the right of people to demonstrate peacefully. The right to express opinions is guaranteed by law, but there are conditions. Demonstrations must be peaceful and in accordance with the law. Some groups in Jakarta say they still plan to carry out demonstrations in the coming days. Jessica Washington, Al Jazeera, Jakarta. Don't miss out and get the full picture. Subscribe to Al Jazeera for reliable news and expert insights. Like, share, stay ahead. Y di otro noticia, polis ta investiga e prome homicidio na e festival di Burning Man. Un homber desconoci a wordo hañá sin bida den un plas di sanger durante e festival di Burning Man, cu ta un stad temporal anual den e Black Rock Desert na Nevada. Y esaki tabata riba djasabra anochi alrededor di nuebor, loke cu a causa un investigacion di homicidio. E incidente a tuma lugar durante e kimamento di e estatua tradicional di tur aña. Ta manera un tipo di kimamento di momo cu nan tin. Aunke ta e di tres aña consecutivo cu un hende fayece na e festival, esaki ta marca e prome homicidio den historia di Burning Man na Nevada for di 1990, lantando preocupacion tocante e seguridad na e evento cu ta birando cada bes mas grandi y mas comercialisa. Di otro banda, Algun ta preokupá ku siguridat mas estrikto lo por komprometé e balornan sentral di e festival Burning Man di ekspreshon propio radikal i konfiansa komunal. Outoridatnan ta kere ku ta trata di un kaso isolá, pero presensia pisá di polis lo keda den e área te ora ku investigashon konkluí, asina e Sheriff Jerry Allen a deklará. Laga nos bai pa Brasil, huisio historico di Bolsonaro di Brasil den fase final. E fase final di e huisio di ex-presidente Jair Bolsonaro ta andando na Brasil. Ku e seshonnan programá te ku 12 di sèptèmber, Bolsonaro ta enfrentá sinku akusashon ku por resultá den un kastigu di 12 aña di prizon si e wòrdu hañá kulpabel. Bolsonaro, di 70 aña, ta wòrdu akusá di a liderá un konspirashon kriminal general pa keda na poder despues di su derota kontra Luiz Inácio Lula da Silva na 2022. Brasil, e pais mas grandi di Latinoamérika, a regresá na demokrasia un poko mas ku 40 aña pasá despues di un diktadura militar brutal. E Korte Supremo a implementá medidanan di seguridat adishonal, mirando un riesgo ku Bolsonaro lo purba hui debí na su deklarashonnan den pasado tokante buskamentu di asilo na Argentina. The Supreme Court has been fenced off as Brazil faces an unprecedented trial. Over the next few days, a panel of five judges will decide the fate of former right wing President Jair Bolsonaro, who is accused of orchestrating a failed coup after losing his re election bid to Luiz Inácio Lula da Silva. Had it succeeded, it would have been Brazil's first coup since 1964, which marked the beginning of a two decade long dictatorship that many here still remember. This is the very first time in Brazil where a very high ranked military officers can be imprisoned as well as the former president Jair Bolsonaro. On January 8, 2023, Bolsonaro supporters stormed the Supreme Court, Congress, and the presidential palace, calling on the military to oust Lula, who had taken office just a week earlier. Although Bolsonaro was in the United States at the time, critics say he had long been undermining Brazil's democracy. He repeatedly made unfounded claims that the voting system was easily rigged and held meetings with top military leaders to discuss constitutional options to remain in power. Oyentenan laga nos continua, se trata internacional, laga nos continua cu algun noticia mas local. E compania Pok Pok a logra un gran paso. A logra haña un tereno mas grandi pa expande produccion local di webo na Aruba. E compania ta di señor David Kock, cu a cuminsa chikito, cu djis algun puyito, y awe ta un gran productor di webo riba isla cu e meta pa mas diversificacion pa Aruba. Manera bo sa Pok Pok ta un empresa ku tin ya si basta aña riba e merkado. Nos a krese di di ta ègt sumamente chikitu, un par di shen poyito, na ta e produktor na e momento aki mas grandi riba e isla. Nos a purba bin tambe ku kosnan inovativo. Manera entre otro ultimamente, o ya ultima nos ta bai hasi dos aña kasi kaba, ku nos ta traha nos mesun kahanan di webo na Aruba dor di recycle karton. Dus nos ta kombertí eigenlijk sushi den un kaha di webo. Pero nos kier a nos kier a sigui krese e demanda t'ei. Nos sa ku na Aruba manera ku minister a bisa tambe awor ta mas o menos 15% di e merkado ta wòrdu surtí lokalmente i 85% ta importá. Dus nos tambe pa hopi aña nos ke krese, pero unda nos ta na nort nos no por a sigui krese mas. Wanneer bo sa nos ta kombini kombini tambe un winery ku ku esei. Dus tambe nos ta ta kier eigenlijk por split nan i tambe pa nos por krese e winery un tiki mas. Anto hopi aña kaba nos ta bezig ku gobièrnu pa purba di keda kla pa un tereno i awe por fin nos ta asina leu. E tabata tabata largo pero naturalmente awe nos ta sumamente contento cu awe nos tin manera e groundbreaking y pa e proyecto aki por bay cuminsa por fin. E ta yuda diversifica nos economia cu ta un di e metanan tambe di gobierno. Si, paso nos tin cu corda tin ora nos ta pensa mucho kico nos por bay haci pa exporta cos pero si nos dis cuminsa pa purba replace loke nos ta importa Ya ke esei kaba lo ta un diferensia grandísimo. Anto esei ta loke nos ke hasi akinan. Dos, nos sa ku agrikultura i kria di bestia ta tambe ta algu ku nos kier desaroyá, gobièrnu kier desaroyá i ta bon pa un pais desaroyá esei mas. Dus esei tambe nos ta hasi. Nos a bisa ya simbólikamente esaki ta di San Nicolas òf ta na San Nicolas, no? Pasobra hopi bia tur kos ekonómiko bo ta pensa pa bou di brùg, men esaki tambe ta un desaroyo pariba di brùg. No, y y y e lo genera tambe naturalmente cupo di trabou, y pero nos ta kere cu vooral e desaroyo economico y por ta tambe pa stimula otronan, osea pa mas personanan dicidi tambe di bay den agricultura y y cria of otro tipo di negocionan cu ta cu ta yuda con ta bisa desaroya nos economia, diversifique y reemplaza. Importacion. Esei segun mi ta e meta, e meta principal di nos. Y den e proyecto aki na Vader Piet na San Nicolas, AIB ta forma parti di esaki. E ta no solamente pa fia placa den e caso aki, pero ta un banco cu ta participa den e proyecto cu tambe ta un situacion unico unda cu pa prome biaha esaki ta sosode. Laga nos scucha, ta sigui elabora. E manera bo sa nos tin tambe e support di Aruba Investment Bank manera ku bo a tende ku ta partisipa nos no komo banko ku ta fia plaka sino komo banko ku ta partisipa den e proyekto ku tambe ta un situashon uniko pa prome un prome biaha esei ta sosode te unda mi sa den Karibe Hulandes en todo kaso si na Aruba. E idea ta. pa nos bai mee ku gobièrnu, pasobra gobièrnu ke pa den e siguiente añanan Aruba bira 100% ku e no mester hasi, no mester importá webo mas. Naturalmente tin otro kriadornan riba e isla, segun mi tin mas ku tambe ku lo expand. Enton ya, mi ta kere nos tur mester expand huntu, no ta ku un mester ta, ku ta un ku ta take over, pero nos tur huntu mester yega, nos lo ta ready, willing and able pa bai na e 100%. Enton ta depende un tiki kon e merkado, tambe tin ora bo tin ku wak desaroyonan mundial. Kiko ta pasa pa e stapnan. Pero e prome paso ya kaba, e idea ta pa Aruba pasa 60% di importacion ku awoki ta 15. Ke men bo imagina bo ta kon grandi e diferencia ta bai ta. Pa tur tur kos ta kla, 12 pa 18 luna e ta kompletamente kla, estableci i nos ta funcionando full time akinan. Esei ta propietario di producto di webo Pok Pok, esta señor David Kok. Y laga nos continua cu nos noticia educativo. Eta titula Alerta, droganan di date rape den club y barnan. Esaki ta un seccion educativo hopi importante pa nos cu nos kier comparti cu boso, pasobra den hopi parti di mundo, y esaki no ta exclui Aruba, incluyendo Aruba, ta existi riesgo cu abusadornan por usa droganan di sumision quimico pa pone victima bira indefenso. Esaki ta algo hopi serio. Esaki ta pasa hopi biaha den bar, club y fiestanan ora cu un substancia ta wordo poni den un bebida sin cu e victima sa. Dus laga nos papia di algun dje droganan aki i konosé kiko ta nan efekto. Esaki ta hopi importante. Laga nos papia di e droganan mas komun. Nos a papia promé di Rohypnol, Roofies. Esaki ta un sedante hopi fuerte. Una bes ku nan hinke di bo bebida òf bebe, e víktima por pèrdè su tino i no kòrda kiko a pasa. Nos tin tambe e GHB. Ku ta un ecstasy den líkido. E ta sin sabor, e no tin olor, i e ta aktua rápido i por kousa soño profundo, parálisis òf inkonsiensia. Tambe un ku ta konosí ta e ketamine, Special K nan ta yam'é. Esaki ta kousa alusinashon i parálisis. E víktima por parse ku e ta alerta, pero e ta inkapas di defendé su mes. Ta parse ku e ta bei, pero e no por defendé su mes. Tambe tin e MDMA, ku ta un ecstasy òf manera ku ta konosí riba kaya komo nòmber bou di Molly. Esaki por kousa konfushon, sensibilidat eksagerá i vulnerabilidat si e ta wòrdu poní den bebida. Un otro ta e scopolamina. Esaki nan ta yam'el na ingles devil's breath. Imagina bo, e ta un di esunnan di mas peligroso. E víktima ta bira sumiso. Nan ta supl'é den bo kara, bo ta bira sumiso, konfundí, bo ta pèrdè memoria di loke a pasa. I tur esakinan ta konan ku nan por pasa djis dor di hinka den bo bebida òf supl'é den bo kara, den kaso di e devil's breath, i a kaba. lo bo ta víktima di su efektonan. Kiko ta importante pa esaki? Importante ta, lógikamente, protehá bo mes. Primeramente, no laga bo bebida sin wòrdu vigilá. Tapa òf karga bo kùp semper ku bo. I mi ta bisa, mi ta bisa algu derbei, ora bo ta bira papia ku un hende, No, no hopi bia hende muhe por ta of hende homber ken ku ta por kombersá algu ku bo, anto bo ta laga bo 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 cup bo dilanti pero fo'i bo bista, anto nan por tira e bebida algu tòg den bo bebida. Hopi bia bo ta haña kumpra manera e tapaderanan ku bo por pone ariba e cup, ku ta solo e pijp so por drenta den djele. Esei ta algu ku tambe ku nan ta pone ku bo por haña kumpra fásilmente pa bo tambe tin ya un tiki mas protekshon riba bo bebida. Pero siguramente no lag'é niun lugá, esaki ta hopi básiko pero tòg tin hende ta durf di laga nan bebida algun lugá. No ni sikiera laga bo amiga keda wak pa bo bebida pasobra bo amiga tambe por bai papia, por bai hasi algu anto e bebida keda einan sin supervishon. Dus keda ku bo bebida bo man kana kuné, kana kuné bo dilanti. No kita bo bista for di dje i nunka tuma bebida di un hende straño. Esaki tambe ta importante. Kisas bo ta parse lif, ay el a trist bo bebida. No, no tum'é. Paga pa bo mes un bebida. I si bo ta sinti bo mes straño, bisa di biaha un amiga òf buska yudansa inmediato. Pasobra ta tuma un tiki tempo pa esaki por kick in. Dus manera bo sinti bo mes straño, bati alarma. Awor pa e víktima, si bo ta sospechá ku bo a wòrdu drogá òf abusá, hasi denunsia inmediato. Wak, e ta normal pa bo sinti miedu, pero bo no ta bo so den esaki. Hasi denunsia, pasobra esaki ta e promé paso pa por kaba ku e tipo di konan aki i e tipo di abusadornan. Abusadornan ta konta riba silensio, pero ku denunsia nan por wòrdu eksponí i nan por wòrdu pará. I e mensahe aki, tep aki tambe mi kier kompartí ku pa e e doñonan, e trahadornan, esnan ku ta traha na e club, na e bar, na e establesimentonan aki. Abusadornan ta hopi malo pa bosnan negoshi, pa bosnan reputashon i pa en general e reputashon di Aruba, di nos isla. Lo ta bon pa boso train bo personal, pa boso mes komo trahadornan tin un vigilansia riba ken ta drenta den bo establesimentu i tuma akshon pronto si un situashon ta mustra sospechoso òf ta pasa. Un Nos tur por cuida otro. Pasobra ningun turista of residente no kier sinti insigur den un isla unda cu abusadornan ta opera libremente. Dus proteha bo clientenan y proteha Aruba. Hopi importante. Por ultimo, aparte di nos educativo nos ta bay comparti cu bosonan e positivo titula Otro pais A prohibí smartphones na skol. Sur Korea a bira e último nashon pa prohibí smartphones na skol, meimei di evidensia kresiente di un vínkulo entre uso di telefon i problema di salud mental. E gobièrnu di e pais a pasa un proyekto di lei siman pasá ku ta prohibí aparatonan na skolnan. Esaki ta bini despues ku investigashon for di Hulanda a sugerí ku su prohibishon di smartphone na skol a hasi studiantenan mas sosial, a mehorá nan enfoke i a impulsá rendimento akadémiko. Defensornan ta bisa ademas ku restrikshon di smartphone na skol por mehorá e bienestar mental dor di redusí distrakshonnan i cyberbullying i e ta redusí e komparashon i ansiedat asosiá ku uso di social media. Dus un lista kresiente di paisnan ya kaba ta implementando e restrikshon di vários forma, entre nan Australia, China, tambe Finlandia, Fransia, Rusia, Suesia, Reino Uní i hopi mas. Ta spera ta kere pronto Aruba tambe ta subi e lista ei, pasobra mi ta mira en bèrdat tambe den e den e skolanan ta hasiendo diferente ahustenan Pa ku e smartphonesnan na skol. Mi lo kompartí e informashon aki na un otro okashon ku boso, mirando kon e progreso di esaki mes ta bayendo na Aruba. Oyentenan, último pa rekordá bo ku hasi bo kos de Florin Card efektivo di CMB ta bo tarheta di kompras lokal. I tambe pa bo seguro di kas, bo seguro di outo i hopi mas, New Ender Assurance ta un kompania pa tur dia i tur situashon. I ku ora pasa na Cuts and Curves e ta habrí te ku dies or di anochi, move pa e mihó vershon di bo mes. Oyentenan, masha danki pa sintonisá 90 Grado, bo kompas den notisia. Kompiña mi un bes mas mañan dies or merdia aki na Kanal 90. Ku Elvis trae kontrol i producer Karina Wever, ami ta Jenny Ray Dirks. Pasa un felis atardi. Risibí un Summer Cashback di 1200 florin ku bo Summer Loan di CNB. Sea ta pa remodelá bo kas, kumpra outo nobo òf bai e vakansi di bo soño. Huntu nos por logra bo Summer Dream. Pre-apliká awe mes riba iamigo.com. Kondishonnan aplikabel. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Den serio? Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar regla for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.awe, paga online ku online banking, regla servisio ku Setar WhatsApp, regla mas kos na Setar kiosk! Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bèk! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Setar. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinko aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emastraat. Pasa awe mes na Lucky Store. 24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.